Hello, rimchaksoa sakantikon ia angni blog video-na. Angni ia blog video-ko tarina miksonganiara angni live stream-ono saksa YouTube channel-ni mandean re·bae angni live-ko napaha. Aro ong·gija kattarangko angna aganaha. Uni gimin angni YT ripengrangna jemangan live stream ka·engachim simsakchina mikrakasoani gita ong·gen. Angni live stream ka·mitingo na·ara banoni jongni sing·chengaha, napaha, aro channel-ni bimungara Bangladesh channel ine ong·a. Ua re·baha. Uni re·baako nikon anga mikraksoa maina anga hide ka·ja. Biara mai kattako agangen ine dongchenga. Maina NS Sangmani channel-onaba re·bae bia ong·gija kattarangko agana, anga gisik ra·a. Uni gimin uni re·baaniko nikon anga nie dongenga maiko agangen. Anga hide ka·naba jamang dong·jok, wala dong·jok, ine ong·genchim ua. Anga iarangna duk ong·ja, uni gimin na·a YouTube saksa ong·ode, na·a jeko changa sapachim iako nang·ni channel-o upload ka·na gita man·gen. Na·a manderangna ka·sagenchimode, namnikgenchimode, manderang nang·na ka·saskae nang·ko subscribe ka·gen ine anga agana gita namnika. Uni gimin jerangkon angko comment ka·e ong·gija kattarangko agane chonnikahachim, iarangna gisik saja. Uni gimin saksa YouTuber ong·na altugipa kam ong·ja ine an·ching pilakan uia, ine ong·genchimoba na·a manderangna ka·sae kamko ka·genchimode, nang·ni changa saparangko mesokatgenchimode, manderang nang·na ka·sagen aro nang·na subscribe-rangko on·gen aro na·a tang·nogen, dal·gen ine agana gita namnika. An·ching hai ia screen-o mai mairangko skaiachim an·ching niangchengna. Screen-o an·ching jeko nikpachim. Uni gimin ia screen-o nikbagipan an·ching gisik ra·na, mikrakna. Angni YT ripengrang, jongada noabirang, hai an·ching ia Bangladesh channel-nibana mikraksona. Ua live ka·na changja ine agana. Live ka·na changjaode an·chingna skiatchina, aganatchina, maika live ka·na nangachim. Na·a saksa changgipa sakgipa ong·ode, an·tangni changa saparangko nang·ni channel-o upload ka·china, nang·na manderang ka·sagen, nang·na support ka·gen. Indiba indakgipa kattarangko agangenchimode, na·a an·tangna gimaaniko ra·bagen ine agana gita namnika. Uni gimin angni YT ripengrang, jongada noabirang, hai an·ching indakgipa chonnikanirangko man·oba bamchipe ka·angkuna. Anga duk ong·ja, anga bamchipe ka·angkugen. Anga jeko changa sapachim sakantina mesokatgen, upload ka·atgen. Uni gimin indakgipa kattarangchi, aganangchi, anga sijawa, indiba nang·nasan gimaaniko ra·bagen ine agana gita namnika. Sakantikon Isolni mitela, indakgipa kattarangna an·ching mikraksona. Mitela.